Mewn lle bach cil rhwng lain arfordir y Cambrian ac ysgol ei fionydd ym Porthmadog, mae criw bach o bobl wrthi'n ddyfal yn ceisio gwireddu breuddwyd. Enw'r freuddwyd yw rheilffordd ucheldir Cymru. Mae nhw wedi bod wrthi ers 20 mlynedd ac mae nhw'n dal wrthi. Rwy'n I gyd yn wallgo yma, meddai cadeirydd y cwmni wrthai rhyw dro a gwen fawr ar ei wyneb. Ond hyd yn oed yng nghanol I gwallgofrwydd, mae yma drefn a swyddogion. Un o'r rhai pwysicaf yw'r ysgrifennydd. Beth mae e'n I wneud? Yn y gorffennol, dwi wedi organisio job creation scheme yma, cyflogi dyddiau gyddynion. Ewn I rwan, dwi rwan yn ysgrifennydd cwmni. A'r gwaith mwyaf sgen I fanna ydy negosiatio efo cael y track bed. A dwi'n cysylltiad â cynghorwyr yr ardal. Dyna dwi'n ebwyda. Y blaw ydy gwaith fel ysgrifennydd. Pa fath o bobl sy'n teithio ar y lein yma? A rhan wyaf ydy ymwelwyr. Wel, mae'n ymdwad o bob rhan o'r byd yma. A dwi'n credu fydd yna lawer o bobl lleol yn trafilio arni am eithi cael ei agor I begelad ac ymlaen. O ble mae'r gwirfoddolwyr yn dod? Maen nhw yn dod o bob man, mae'r rhan fwyaf nhw o Loegr, o fan o rannau o'n nhw, gymell ar Llundain, Yorkshire. Loegr. Gall gweithio dan goetsch fel hon, gosod y bachyn yn gadarn yn ôl yn ei le, fod yn waith digon anymunol ac anghysurus. Ond llafur cariad yw hyn I gyd, a diogelwch y teithwyr yn cyfru llawer mwy na chyflwr gwadnech sgidiau. Ond beth am yr hen Welsh Highland Railway? Ble roedd honno? Dinas Junction ger Caernarfon oedd man cychwyn lein fach hynod y Welsh Highland. Dyma Russell, un o'r Indians. Ac roedd y lein yn rhedeg o dinas drwy Wain Fawr, Betws Garmon a'r Rhyd Ddu, gan alw mewn ambell chwarel ar y ffordd, ac yna I lawr drwy Fedd Gelert a Bwlch Aberglaslyn I Borthmadog. Injan go wahanol I Russell yw prif injan y lein erbyn heddi. Fe dreuliodd hon rhan gyntaf I hoes allan yn Affrica, lle bu'n gweithio am flynyddoedd ar yr SPLR, y Selwcwe Park Light Railway. Tipyn o ddefod yw gosod ei henw arni bob tro bydd hi'n rhedeg. Ond mae Affrica oedd ei chartre cyntaf, ac mae yno, mae'n debyg, y cafodd ei henw, nid yn Affrica yr adeiladwyd mo honni. Ac ar ôl I gwmni'r lein fach hon, wario arian mawr arni. O leia, mae hi dipyn yn nes adfannu geni erbyn hyn. All right, John. Nid Karen sy'n cael y sylw I gyd. Draw yn y shed, mae peiriant wrthi'n gwneud olwynion newydd i'r hen injan Russell. Ar tu ôl iddo, mae rhes o injans eraill sy'n edrych ymlaen at y dydd pan fyddan nhw hefyd mewn cystal cyflwr a Karen. Ac yn barod I weithio ar y lein. Bydd Karen ddim yn rhedeg bob dydd. Yn ystod yr wythnos, bydd un o'r injans diesel yn tynnu'r trenau. Ond dros y penwythnos, daw Karen allan, a bwrw'r diesels i'r cysgod yn syth. Does dim byd all guro injan stem. Fe fydd y taniwr yn rhoi rhywfaint o lo ar y tân. Ond mae hi gymaint rhatach defnyddio hen ddarnau o bren, yn enwedig darnau o hen slipers.
Gan fod arian yn brin, rhaid cael gafel ar beiriannau fel hyn bob cyfle posibl, pan fydd ffatrioedd yn cael a'r cwmnïau'n gwerthu'r offer i'r yard scrap. Rhaid cael dynion cymwys i weithio'r offer yma, wnaeth hi mor tro cael rhywun i wneud y gwaith. Mewn shed arall, mae'n bryd i fwyler yr hen injan rysyl weld rhywfaint o ole dydd. Gwaith digon hir a llafurus yw tynnu injan y ddarnau, trwsio ac adnewyddu'r darnau hynny, a'i rhoi nhw'n ôl wrth ei gilydd. Bydd hi'n sbel eto cyn i'r bwyler hwn gael ei osod yn ôl ar fframiau rysyl, sy'n cuddio mewn shed arall, ond sy'n hefyd am gael rhywfaint o sylw heddi. Ond yn ôl at y bwyler, a'r gwaith cyntaf yw tynnu'r baw a'r llwch allan o'r tiwbiau, gwaith digon diflas. Ond pam mae'r rysyl mor arbennig? Wel, yn un peth, hi yw'r unig un o injans y lein wreiddiol sy'n dal gyda ni. Cwmni Hunslet y Leeds adeiladodd hi, yn ôl yn 1906, a bu'n rhedeg am flynyddoedd ar hyd yr hen lein. Peth arall yw mae un gŵr yn unig sy'n dal ar dir y byw ac sy'n cofio gyrru rysyl ar hyd y lein. Dyma lun ohono'n fachgen yn sefyll yn ymyl yr injan. Gronwy Roberts, beth aethoch chi weithio ar y Welsh Highland? Wel, mi eis i o'r ysgol at yn haid i'r Welsh Highland yn Dinas Junction. Ac o'n i'n dechrau fel cleaner, a wedyn o'ch chi'n tanio, wedyn o'ch chi'n dreifio. Wedyn ydy o'r unna yn tanio am sbel, a wedyn mi eis i ddreifio wedyn. A dyna nefoedd i fachgen ifanc, cael gweithio ar y lein a gyrru'r injans. Ond beth am y teithwyr? Faint oedd cost y daith iddyn nhw? Hanna coron return, oedd hi'n gwestiwn. Ac oedd ni'n dŵad yma o dan ddwy awr, ac oedd hi'n ni'n stopio sbeth dipyn yn... Oedd ni'n stopio dipyn yn begel at hea, stopio fi di te dipyn yma no. Oedd ni'n stopio llawer yn lle eraill te. Dyna ni'n neud o dan o ddwy awr te. Ie, hanna coron return. Tair injan o gynnon ni, Rysiel, Baldwin, Modd Tryfan, oedd y snod yn Ranger wedi cael ei ddor i fyny. Ac o'r tair, Modd Tryfan, oedd yr injan, mewn chi'n siwtio'r lein efo passengers. Ond oedd edrych chi'n rhoi mewn rhyw dair bedar cochis tu'n ôl i. Ond injan yn bod i pyn o bwysa tu'n ôl i, Rysiel oedd y gorau. Iai, ie, efo trwy'r tynol efo rhyw chwech o cochis tu'n ôl i. Ond drwy'r Rysiel oedd, y sach i no wylt efo chi, ond i'n ati rwlio. A ddech weld, tŵ signal bogis ac yn hun yn tynol ac yn Ffrans. Ond efo Moel Tryfan, mi oedd hi, oedd gen i double bogis yn tynol. Ac oedd hi siwtio'r lein all together yn well yn te. Pa fath o bobl oedd yn teithio ar y lein? O, na, wel, na, amryw o bobl wedi eithriad o chi yn dŵad efo i dinas te. Ar tren yn wag, yn hynna'r wag, mynd o dinas i fyny am Hwllheli yma te. A wedyn, o dwi wedi bod i fyny fel 100 a hanner, 200 yn ni, te. Ac da'n chweld, da'n i'n gwneud, oedd hi'n llywyrchus iawn. Yn anffodus, doedd hi ddim yn ddigon llywyrchus ar hyd y flwyddyn, ac roedd nifer y llechi roedd hi'n i cario ar chwareli'n gostwm yn gyson. Cwta 15 mlynedd y bu hi ar agor ar ei hyd. Ger i lein Styniog ddod i'r adwy am flwyddyn y ddwy, fe gaiwyd y lein yn 1937. Mae'n dipyn o wirth, felly, fod lein yn dal yma o gwbl. Daeth ei hun ddim yn rhyw hir iawn, rhyw dri chwarter milltir fan bella, ond mae'n ddigon hir i ddod ag atgofion melus yn ôl i Goronwy Roberts. Un tro sydd ar y lein,
honno yn ymyl y brif shed. Ac yn wahanol i'r hen ddyddiau, does dim ffenestri i'r coaches. Digon o awyr iach i bawb. Rhedeg allan i ganol y ceie ar gyrion Porthmadog y mae'r tren i orsaf Penymount. Gweld yr ucheldir yn hytrach na theithio drwyddo wnawn ni. Er bod rhai ohono ni'n dal ar goll yn rhaman treulffyrdd ac injans ddyddiau fi. Ond breiddwyd treulffordd ucheldir Cymru, y cwmni newydd sydd wedi bod wrth i'n ceisio rhoi trefn ar gymleth dodau cyfreithiol y sefyllfa, yw estyn y lein gan bwyll bach ar hyd gwely'r hen lein. Does neb yn rhyw siŵr iawn pryd y bydd hynny'n digwydd, cyn bo hir gobeithio. Ar cam cyntaf fydd agor darn rhyw filltir a chwarter o hyd, o orsaf Penymount i bont croesor, ac yna ymlaen fesil darn i fwlch Aberglaslyn. Dyma lle bu trenau bach ac injan stêm, a goronwy Roberts wrth i'n ei gyrru a'i wraig myfanwy ar y ffwtblet gydag e, a'r ddau wrth i bodd. Y tu hwnt i'r bwlch roedd gorsaf bydd Gelert, a rysyl yn cael llon tanc o ddŵr. A dyma'r injan Baldwin yn cyrraedd, a'i thren hithau, cyn i rysyl fwrw ymlaen drwy fwlch Aberglaslyn. Heddiw ym Mydd Gelert, mae safle'r orsaf yn wag. Fan hyn un tro, y safau'r adeilad bach, swyddfa, ystafell aros ac ati, lle gallai pobl ddal trenau'r hen Welsh Highland. Mae'r cyfan wedi mynd, ond y llun yn dal. Does gan Karen ddim llawer i'w ddweud wrth y fath hiraeth. Mae ganddi hi ei gwaith i'w wneud. Rhaid mynd ar tren ma'n ôl i orsaf Porthmadog. Does ond gobeithio caiff hithau gyfle, rhyw ddydd, i fynd i Aberglaslyn.